Desperado. Napalabas, iti panagpasyar ni Warren iti bar nga imanmanihar ni Josie. Imparik namanen tinaud-ud iti nalaos a panagayat na ni Warren. Gapu iti dayta, mariribukanan ni Warren. Iti sabalya bangir, insublimot ni Melchor ti kwarta nga inted ni Andrea kini Ismael. Isuadan da ni makapungtot ni Andrea. Iti panagpa-check up ni Ismael. Imbaga ti doktor nga epekto tinalaw sa bannog ken puyat ti marikrik na ti baro. Naglabas ti aldaw. Napanmanen ni Warren iti ayan ti bar ang negosyo na. Ditan nga impudno na ti agpaiso ang marikrik na ni Josie. Itagagayem. Denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Desperado. Warren, di magpanunutan dagiti anak da. Dinapatag, kat di pagragsakan da. Sana mabalin ni Josie. Agayan ayatan dagiti anak ta. Tanya. Nabayagan si Josie. Isuajak kaya ta madadal tininangan ta. Kas agayan ayan. Jak kaya ta may tulad dahi tinagbanagan ta. Kaputay patpatag ko dagiti anak ta. Warren, Nasakit ti mapahay kanya yan. Amok nga mamay ta. ngam. Saan ka di nga ayatan nak? Uwe. Yung panagayat kan asi iti may sarang nga nagayam dayta. Anya, Iso pang asi. Di patabon dayta panagayat mo kanya. Ipagpagapumla ko man. Kadakarin kan Ismael, Josie. jak maaramid da ito. Gabuta ay ayatan kaunay. Anya. Itilaksit nga gayan ayat dagiti anak ta. Wan, kadenggam di bagakan ka, Warren. Di mo ibagbagakan ni Ismael nga adak dito. Kastamatan ka ni Melchor. No aramidam di kasta. Jak bumdeng nga garamin iti dakas. Jak agbuteng amang dadaol iti pamilyam. Anya. Maaramid mo ti kasta, Josie. Wan, di mo ibagbaga kadagiti agama nga adak dito. Kan adapay kitawakan ka, Warren. Kat sapay kuma tapat ganak. Anya dayta, Josie. Was-wasam ti ayan-ayat da Karen kan Ismael. Anya. Tapay mo't. Jak kayat nga isudat ti agkatuluyan. Damagan ka man, Josie. Apay, di mo ipatpatag ni Ismael. Ti anak mo. Saanin aday ta tinapatag. Basta ti kidkid dawak ti aramidam. Diyak ka mo, Josie. Ay ayatan ka unay-unay, Warren. Kat nakasagana ak amang sakripisyo iti bagik. Tapno maayat naklaang. Josie. Kumusta, Ismael? Nasakit ka di pa iti ulam? Mayat mata, nana. At dalat tanong maminsan. Gapo day tayo tinalaos abanog mo. Kastamot ti kanayo na panagpuyat mo. Nana Andrea. Yan tangay agradwar kayon iti sumaruno a semestre. Agsardeng kan kas working student. Ha? Tulungan da ka kinitatam awarin. Agi amanak unay, Nana Andrea. Ituloy ko nga working student. Anya? Sa nabale, tamaudi mo't langan ang semestre. Day tangarod kat. Nga marigrigatan ka mat barok. Madlaw adakkel tinagbaliwan tilangam. Nana. O sige. Yan tangay day tati kayat mo. Sikati maka mo.
Ngam day ti maibagak, Ismael. Anya day tanana. Nada ka sa pulang. Di ka ko magbabain nga umasidag kada kami kinitatam awarin. Kuha nana. Ulitak, Ismael. Kasla anak dakan kinitatam awarin. Gaputa agayan ayat kayo mat iti anak ko. Iso ano da ka sa pulang? Umasidag ka lang kada kami. Kanda ito pa iti kitawag. Diyo ko madadaulan ti relasyon nyo kini Karen. Kas imbaga ni Warren, pagbalinin nyo kumalaang nga inspirasyon. Gaputa saan nga ay ayam ni Ayat. Wala na. Agtalag kayo kanya. Kat agyaman na kada kayo. Nasapa ang nagawid di asawa kita. Kumusta, Warren? Apay kasta ti rupam. Nabanugak, Andrea. Nabanog ka? Agure ka. Nakainom kan samat. Wen, yung basit lang. Itaman pa'y ang naginom ka, Warren. Apay, adda palikot mo. Kuha. Awan, Andrea. Apay nga rod ang naginom ka. Itaman pa'y. At ngamin katrabaho ka nagpasya rin bara ni Kusyok. Iso naginom kami. Kasta. Wen, Andrea. Wen gayam. Ayan ni Karen. Adada ija ayan ti swimming pool. Nagawid ni Ismail ita. Wan, nga magsubli ka numat lang ang inton Lunes. Tagyo tilata. Uray nalpasan ti semestre. At damat lang tagayam duty na. Di man ba't ti baro? Apay ana ibagam ti kasta. Kuha. Awan. Awan, Andrea. Wen gayam. Itimpla anak man iti kape. O sige. Mabiit lang ta itimplaan kay ti kapem. Ismael, tsaka yata dito ti pagtugawan ta. Tada ni tatang iti baba. Hindi lang, kikitaan yata. Di kang danay. Ismael, Di kayo talatan. Tanawag sa umanan iti natin. Tsak amon, musong batak. kanya? Ismail. Ata ka di ara-aramid na. Ha? Di kayo matgayam tata. Awan. At palpalabas ak lang iti oras dito eh. Kumusta ti panagadan mo? Mayat. Apay, talaga decidido ka lang working student? Uwan tata. Isa na bale. Tamaw din at lang na semestre. Kasta. Uwan tata. Uwan gayam. Mabalin ka dito agdama. Tatawarin. Anya dita? Ibagam lang. Adda pa yung ni nanang dito yung lugar tayo? Bueno, adda sa bahala na panan na. Ha? Ibagak na tanipon mo ayan ni Josie. Ngam na talaga dinan kaya tagsubli kada kami. Awan mabalin mi. Anya? Nasakit tinakam ko. Kahit ilaksig, ti mano atawan. Talaga adi na kang malagip iti amak. Ismail. Tilangkit dawak. Kat sapay ko ma. Tadi kayo ito agbalbali tatawarin. Di kagdanay. Kan di ka mapukawan ni tinamnama. Na may papanditinam. Agsabat tumot lang tidalan nyo. Kat maurnos ti pamilyayo. Nga ta, tatawarin. Wen,
Pa'y karigatak nga aramidon ti kabala. Panog sabat man ang tidalan niyo, iti na. Alvin anak, kumusta? Simbrek yumatan. Apa di ka nagawid? Kuang amin nanan. Panagbabayad man yung iti electric bill ti balay tayo. Siguro yung tundigatak lang agawidan. Kasta ka di anak? Wen nanang. Ken, adda ka nagbayad ka dagiti borders tayo tundigat. Urayo kon Tapnod daw sa apag-enroll yung sumarano a semestre. Wen anak, pasensya kan. Tadi ka mutin maasikaso dita. Gapu iti trabaho ditoy. Okay lang nanang. Wen gayam. Ni Ismael, nagawid ka di dita? Wen, ngam kasla adda di da nagkinaawatan nga agama. Anya? Apay, adam mo may papaniti parikot da, Alvin? Kastay sigud nanang. May papaniti relasyon da kini Karen. Dayjay laeng? Wen nanang. Mas dawak mat akin ni Tata Melchor. Awan mat ti madingar aramidan da kini Karen. Ngam no apay nga iparit na ti relasyon da. Dikit di agyaman Tanasingpat abalasang ni Karen. Wen nga rod saan laan nasingpet ni Karen? At dapay mabalinda iti biyag. Wen nga rod nanang. Ala, saanan nga iso ti panunutam anak? Sige, aginanakamot nga rod ditan. Wen nanang. Intun tigatak tulayan nga agawid dita. Sige, sikati makaam mo. O sige nga rod nanang. Dayjay laeng. Bye. Bye, anak. Ay, mailiwak matan iti anak ko. Nabayaga di kam nakit-kita. Sa nabale, tako na namot nga agawid inton bigat. Nasaya at mat. Iti kasta, makapaginiliw kami nga agina. Mayat mo ti panagsarsarita yung kiniwarin ni tayo, Ismael. Talaga ka din agtalagkakan ko, ano? Apay tatang. Adda ka di po na jak agtalagkan ko ana. Adda ka di nakita yo, ngayon naramid na amadi kanyak. Agtalag ka kadakwada ka ni Nana Andrea, tatang. Apay ngay. Siya ka mismo nga, ma'am. Saan mo ka di apagtalkan? Jak mo. Sana masapul nga ibagak ti panangipatag ko kada kayo. Makita yung munti aramid ko. Well, makitak na ita. Ngam kasla kay kayat mo paikit di ida. Ngam siya nga, ma'am. Gapo ka di tadda mabalinda. Kadsak, awanan. Ngawan nagadala, kasta. Hindi kayo nagungat. Hala, inak maturugan. Tagpasyudadak inton bigat. O sige, tadapay mo trabaho. Pasensya lang kuman ni tatang. Kasanumot ngamin. Kapulang iti panakilangan ko iti nasayat kada tatawarin. Kasdamot ti jar ni tatang. Kaslapay kit din awan panagtalag na kanyak nga anak na. Mapana ko ni di syudad. Sige, Ismael. Kat aganat ka. Uwan na. Mabiit lang. Apay na. Atoy. O sarap. Saan na? Sa nabale. Adamot intin ni tatang. Ala umon. Tapno sa anak agumurakan ka. Agyamanak na. Awan anyaman na baro. Sige na. Tatawarin. Agpatuloy akon. Makonkonsensyak. Masyanak matan ken Ismael. Oh, Warren. Basta awakan ka. Apa yakit kita umatlatan ni Ismael itay? Uy, Warren.
Apay di ka matan matagtagari. Di mo ka di kaya tinaramid ko? Naragsakakit di takas jay tinaramid mo, Andrea. Maasyanak ngamin kan ko na. Itilak si tikas jay akababalin ti amana. Ala, sana na dahi tati pagsaritaan ta. Agrubatak matan, tamapan ako ni Yesyudad. Unak pa niya. Lunes ita. Kat ada trabahom. Ay naamangan numaladaw kan. Sana balik. Sige, mapanak matan. O ala, mangan kalat tablo niya, ha? Nih, kumit kita manan dito yung Melchor. Bye-bye aklat na. Pakanakit diti parot. Kita akman no talaga asaan nga umay dito. O ala, mangan kalat na, Blue Leia. O, at pa'y ka na. Andrea. Ni Warren. Kunak no di ka umay dito ayan ko. Ni Warren, kunak. Nagpasyudadan. Apay, kaya't mo kasarita? Saan? Apay nga rod adamdamatan. Awan. Kapaapal mat at mabalin na, Andrea. Nih, apay kastamatan ti bagbagam. Umapanak lang. Doon na kumamat na gadalag. Saan mat siguro akas ti kasasad ko ita. Melchor, Sige, tanawan ka pa'y dito. Pantayak pa'y nagiti customer. nih. Apay kastamatan ti bagbagan, Melchor. Anya ti kayat na asawan. Malagip kumanan ni Smiley tay bigat. Masyana ka talaga kan kuha na. Iso mariribo kanak matan. Di ako namuno niya ti aramidak. No ipudnok ti agpaiso kada Ismail kan Melchor. Amangan no. Oh. Ni Josie ko mo sumbata. Hello, Josie. Kumusta? Orayin ka dito inton madamdam ha, Warren. Sana ka mapandita inton madamdama. Anya? Tahapay mat. At na puting nga si Kaswag. Iso pasensyakan. Umay ka kumamat, at napataga pagsaritaan ka, Warren. Jay kunak nga rod, at si Kaswag. Inton maminsan tulangan. O sige, no isuti ko nam. Agan ano saklat ka, Warren? Josie. Oray masaksakitanak? Ano sak? Barang maayat naktumatlaan. Sige, bye. Apay nga ipilit na ti makirelasyon kanya. Pudno ka di nga ay ayatan na. Wano kayat na lang tagibaras. Yak makaturog. Malagip kumananda kita gina. Niya ka tati aramidak. Adag tok-tok-tok. Sino nga taday ta? Saan ba ta nagpasyudad ni Karen? Inaklukatan tiri daw. Sika. Anya ti aramidan ni Warren, iti dayta gundaway. Gagayam, di uliwan adenggan, tituloy tinobela tayo anapauluan. Desperado.
Napalabas, impod nun ni Warren ken ni Josie, nga gayan ayaten da Karen ken ni Ismael. Iti panagsarsarita da, nakapungtot ni Josie, ket imbaga na pa'y ang nakasagana nga agaramid iti dakes, no saan nga ayaten ni Warren. Gapu iti dayta, mariribukan ni Warren. Iti sa balya bangir, nadlaw met ni Andrea ang nagbaliwan ni Melchor, iso amasmas daw daytoy. Iti may sarabi, agmay sa ni Warren iti apartment na, idi adda si Mangpat. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluhan. Desperado! Ha? Sika. Naimbaga rabi, Warren. Amok, awan ni Karen. Iso nga inmayag. Apay. Anya ti bagam, Josie. Apay, di na ka dipastrakan, Warren. Sige. Umunod ka. Agyaman. Sige. Agtugaw ka. Agyaman akmanan. Rabihin. Nga mapay ka. Aday bagam. Amok ngamin nga awan ni Karen. Tawan klase da ita. Kat, anya ko ba? Warren, ay ayatan ka. Iso nga aramidak ti amin na kabalag. Tapno ayatan nakman. Kat ita, tawan ti anak mo. Nawayatan. Ay, Warren. Oops! Ibatanak, Josie. Pangasim. Diyak kaya't ama kabasulta. Para matlay ti pagragsakan ta iti aramidak. Iso nga umay ka, Warren. Ibatanak! Warren. Di mon sublian tinapalabas. Tawanan kanyak dayjay, Josie. Warren. Iso di mo ipilit ti plano mga aramidan. Tapno di ka kagura. Apay. Talaga ka di nga awan panagayat mo itan kanyak. Di ka di maasyan kanyak. Itilagsi ti panagsakripisyo. Nadadahal pa yan ti pamilyak. Gapoy ti panagayat ko kan ka. Ita, kasta ti bagam kanyak. Josie. Di na kumamat pasakitan na kastoy, Warren. Pangasim. Josie. Awan iti panunot ko reta. Apay nga rod, akasta ka. Gaputa jak kaya't ama kabasulta. Isotap numalpasan da ito'y aparikot. Kasarita ko ni Ismael nintun bigat. Ipudno kon nga da ka lang dito syudad. Sige. No aramidam ti kasta. Jak bomde nga garamin iti dakas. No kasapula na pumatayak aramidakon. Anya. Tangay talagang adayo tirik ng kanyak. Sige. Pumanawag. Nga mulitak nga ibagakan ka, Warren. Di mo aramidan ti imbagam kanyak. Di mo ibagbaga ka da Melchor kan Ismael. Nga dak dito syudad. Nawatam. Itakan. Josie! Mamit lang! Josie! Rimbuan. Anya ti aramidak. Nakagatang ako ni Timay sa SIM card. Ada na pataga pang usarak iti dayto eh. Nga masapol ang maamuak pa iti number ni Andrea. Nasakit tinakam ko. Talaga adi nakpagan-anon ni Warren. Makamulitan. Basta aramidag matan ti planog. Ayan ni Ismael, Karen.
Nasapaan na pa na dyan syudad. Mapan ka no ag duty. Anya? Masyanak nga rod kan kwa na. Ipagbagami ka da mama at tulungan ni. Ngam di namat kaya. Tapay. Mabain ka no. Ay. Amok ti makagapo Karen. Anya ko ma. Gapo iti saan dapat kinawatan kini Tata Melchor. Ha? Dayta ti makagapo, Karen. Oh, Warren. Nasapapay lang nga madaka ka. Pasensya ka ni Tirabi, Josie. Huston, masakita na klaan. Josie. Bilang kitawag. Di na ko maikikatan dito yung negosyo. Kandi mo ibagbaga kada Ismael kan Melchor nga adda dito eh. Apay, di ka masyan iti anak kan asawang. E di pa'y lang nga imbagakan ka. Kat saanin arumbang nga uli na pa'y. Josie, Amo mati makagapo. Nga isupay kitin. Tinakabasulakan ka. makawanan na kumay tinaramid ko iti Rabi. Kakamin kayat na makabasulta. Sige, mawatan ka, Warren. Ngam kasanot ti pamilya mo. Makamuti din. Anya, Naynayunak lang ti orno ko. Tapno adda aramata nga agabron. Nanang, agsubli ako ni Jay syudad inton Lunes. Ta enrollment manen. Kat, manungay ti ka sa pulam anak ko. I-enroll ko ti 15 units, Nanang. Nasayahat nga ron no kasta. Ni Ismael. 5 subjects lang ti i-enroll na. Ambom anak, maasyanak itigayam mo. Uray siyak, Nanang. Yung, ipilit naman ngamin tag working student. Ganun gayam, Nanang. Aday bagak kada kayo. Anya, Numaminsan, agsakit ti ulo na. Kat saan pa yun ang makapangpangan? anya, Wan, Nanang. Iso ang nagpa-check up. Kat adda ka na vitamins na ngayon tadakin ko na. Ison atin inuman na. apay nga italaang nga naamwak da ita. Apay, Nanang. Saan ka di nga imbaga ni Karen kada kayo dayta? When ni Nana Andrea? Saan mo't? Kan iti na minsan, uray rabrabiin, agpampanunot, Nanang. Ha? Ay, amok ti may sa apakariribukan na. Anya dayta, Nanang. Maipapan, kadagiti dadakkel na. Da kayo matgayang papa. Umanag kayo. agyam anak. Papa, nakainom kayong samat. Basit lang, Karen. Mapantay yun kaya't ko tiyagin na. Warren, apay anak kainom ka man ng anagawi. Adda ka di parikot mo. Awan, Andrea. Sigurado ka? Wen, apay, awan pa nagtalik mo kanya. Nasayat nga rin no kasta. Papa, nakaina na kayo ka din? Apay, Karen, Nasaysayat sa no agkuyog talangan nga agpasyudad inton bigat. awan parikot iti dayta. Apay, anya ti aramidam. Karen iya. Makaturturog santi ang ma'am. Papa, naibagakon kada kayo. Nalipatan nyo ka din? Enrollment mi inton bigat. Ha, wen gaya man niya. Wen papa, iso aman manu aktumatan ang makaawid dito eh. Gapo iti internship ko. Awan parikot iti dayta. Mawatan ka. Agyaman nak papa. Agyaman nak launay. Awan anyaman na iya. Awan gayam. Asikaswam ti panagadal mo ha. Tadan to irigalo kan ka. Ha?
Saan pa yaday tati baga, Mandria? Si Kamat. Ha? Mama, ada ibagak kada kayo. Sabalin to tikid dawag. Anya dayta. Mama, Papa, di kay ko maagpungpungtot ha. Apay. Anya ngamin dayta? Kwa Papa. Kid dawag, akal pasanti pa naggraduar mi kan ni Ismael. Mabalin ka di nga. Agkalay sa kamin? Anya? Oh, Nagbiita talaga ti panawen, Mari Andrea. Nangrugi manen ti klase dagiti anak tayo. Wan nga rod, Mari. Talaga ang maikawa Ngamin man nga agawid ni Karen. Sana bali ta sinabadumat nga agawid. Sa bagay. Kan kastamat ni Warren, agawid matiti Sabado. Saan ka di? Ay, Pud na dayta, Mari. awon gayam. Ada imbaga kanyak ni Alvin. Anya dayta. Ada kanurikrignaan ni Ismael. Kaya't ko asawan. Ada kano dagiti kanito nga agsakit ti ulo na. Wan, amok daytan, Mari. Ngamin, kinuyog idi ni Karen anapan nagpa-check up. Anya nga ti resulta ti check up na. Awan ka numat. Nasaya at mo't no kasta. Gapo ka nula ang itibanog kan puyat na. So nga imbagami kin ni Warren at tulungan mi kuman. Nga oray saan kuman nga working student. Nga di namot namin kayo. Anya? So nga imbagami kan ko na. Ano ada kasapulan na. Saan nga agbabain nga umasidag kada kami. Takas la anak mi matan. mayata, Karen. Bagbagay mo dito ni Permim, balasan ko. Agpay sa Papa? Wen. O sige, umuna ka karuda na. Sige, iha. Apa ba naman kagaraduan? Pag-review kada Agos, ti anak ko. Umaw-awat ni Diyos. Kumbag na ako panapanan ni Karen. Hello, Josie. Imawag ka ba't? Mas dawak lang amin. Di ka magtanong-umay dito ayan ko. Kagura na ka di, Sir Warren? Ha? Sir, kunam kanya. Ngamin, nuawagan ka iti honey, wano, sweetheart. Amang ano, at ka pong tudnak, Sir Warren. Josie, pangasim. Di na kumamot pagpuntutan. Di ka pagpungpungtutan. Sige nga, Rod. Huston. Dinama ko lang naapayatikan umay dito yung bar. Pasensya kan. Bisiak namin ita. Yung di kagdanag. Umayak tumatlag. Agsapsapol ka kaditi mang sukat kanya amang yung manihar itiray di ang negosyo. Ko. Josie. Ano sa nakpay ko ma, Warren? Nayon nakpay ti ornong ko. Awan parikot itila ita. Sa bali, pagparikota kita. Anya rin ka? Saan pa'y ngay suti pagsaritaan ta? Nangaton jay init. Mapana ko niti trabaho. O sige, naisoti ko na. Bye. Punakon kat. Manulangal daw ajak na panitayan na. Inawagan ako niya. Saan pa'y ngay suti panunutak? Kasi kaswag pa'y kitniti trabaho. Awanan. Talaga linipat na kami ni Nanang. Hindi na kami malagip ka ni Tatang. Ano talaga ngayon sa tipagragsakan na? Awan mo balin.
Dahito manan. Agsakit man ang tiulog. Anya mo tintikas to'y. Ismael! Ismael! Maturog kan, rabiin. Di ka pa'y nakaturog, Alvin. Saan pa'y? Apay, anya tararamidom namin. Agripripaswak. Isardin mo pa'y lahing dayta. Ne, anyat oras ano. Tumanganan ti rabi. Inton bigat tumanan. Alvin, Umaykan. Agiddan ta maturog. Umaykan. umunakan. Isimpak lang dagiti gamit ko. Anya tikit kita am dita cellphone mo, Josie. Oh, ada ka, Warren? When? Yala anak mo ni Pibir ngayon naman. Mabalik. Oh, day talaga yan. Mabiit lang. Dahito yan, di ururay kagundan. Sapay kuman, tagbalik yakit plano nga aramidan. Di bang paturog nga agas nga adda iti bulsa ka. Inayon ko, iti arak nga inuman ni Warren. Atay ta. Naikabil ko. Iban kon, iti ayan na. Oh, Warren, atoy. Agyamanak. Oh. Sapay ko matamaturo ka damos. Oh, apa kita nakitikas ta, Warren? Mariribo ka nak namin, Josie. Kasta? When? Katkaslajak amon anya ti aramidak. Amon, Warren. Kasta mati marikliknak. Masaksakitan ako. Ay. Anya. Mabit lang. Warren, excuse me. Inag-itad ti order da, okay? Masyanak mat ka ni Josie. Kastamat ka ni Ismael. Nga may pudnok ka ni Ismael nga adda dito'y tinana. Amangan mo nadagsa na parikot. Nang runa katibagan ni Josie, asaan abumte nga garami ditidakas. No'y pudnok nga adda dito'y. Iso mariribo ka ng batan. Uminumakit di. Pagpalpalabasan, iti oras. Ipagayo lang no at daalaan nyo, ha? Okay. Mapanak ko niti ayan ni Warren. Ni Warren. Nakaturok sakit. Gundawaya kunda ito eh. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwan na denggen, tituloy tinubela tayo ang napaulwan. Desperado. Insurat para iti radyo ni Romel Sarmoyan. Iti direksyon ken musika. Jonah Ributaso. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.